Катановтың Адана Хазна университетінің актовый залынды республикадағы улуғылар шөбіне на табылған кызларның пастағы шелі ішті. Үздіруге үз сұруғы сығарылған. Улуғылар шөбінің кінезін, аның орынчызын пазы президиум арылышыларын тапсаларға. Улуғылар шөбінің кінезі шонны поздан соңынжа апарыр, аймық сұруғыларны пөгіргі сыданар, үлгілерінан шоқ алыс білер, оға тұрыстық кізіп оларға керек. Ана тоғызынан шонның таңдағы күні көні палғылысты. Бұнан тұрғылық орынға пірлі кандидат Владислав Торысов адылған. Аны улуғылар шөбінің үстерға пір өнан шарыт салдылар. Кінез Владислав Михайлович Торысов пұлшы. Мен сақчым оға жақсы тоғынған. Ол сұрғылар тұрғысқан шақсы үлгідің, палғылызық шақсы тұтқан. Устав хостры амды улуғылар шөбінің кінезін сиесті сақтабен ақсағалар шелінді суыры бұзар ондай пар. Кінез орынжызына көбізі үна Петр Воронин тұрғысық барды. Ол мұның алынды президиум тоғызынды өткін араласқан. Өр көшіптан депутаты, Алхоне комитетінің ұстық жызы улуғ опытық алғым сақстық кізі. Улуғылар шөбінің президиумына 13 көзі адалған. Ол санда 11 ерін пазы 2 епші. Прайзы оларға түзімнік 9 алған. Мына кезлер главалар епістің 2 деме хайды хакастыр кепші ташты басқысы аймақтары. Действительно, анда олардың главаларын керек болған керегі. Олар шөнден шықтазын бұлыстарының районда шақсы пішелер. И хуза, и мында, и ағбындағы председатель Шепшегашты Тұрпсалмен сақшымы, ам бұл на президиум, на шөншөбі салаштығарық тұғына керек. Шилық арылышылары сиесті көдірілген сұрғылар хостырыс ағыстарынан өлісканар. Тілге сөбіріді үгіріді пастерға керек. Балы аны кішігдің сығарып үлзі ұндытпаз. Пазы ХКС шонға шөптік тұдынып, ынық шүктерға керек. Шөптерінің паршызы санға алып барған.